Setiap pagi bersin, hidung gatal, tenggorokan kering, batuk nggak selesai-selesai. Kemungkinan besar itu bukan flu, tapi itu alergi. Alergi bisa dipicu oleh debu, tungau, bulu hewan, jamur, dan partikel halus yang berterbangan di rumah. Solusinya, bersihin udara yang kamu hirup, Prefill Air Purifier bantu filter alergen dan partikel mikro yang picu alergi. Dengan pre-filter debu dan bulu, HEPA 13, 99,97% partikel kecil, karbon filter, bau dan polusi, microbe shield, lawan bakteri dan jamur. Kurangi alergi dari akarnya, mulai dari udara yang kamu hirup.